Momen Fuji ngejitin Torik, saling puji sampai batuk. Tapi sebelum lanjut ke pembahasan, bagi kalian yang belum menekan tombol subscribe, silakan tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu. Dan aktifkan juga lonceng notifikasinya. Bertujuan supaya kalian semua tidak tertinggal informasi-informasi terupdate dari channel ini. Dan kalian tonton videonya sampai habis ya guys, agar tidak terjadi kesalahpahaman di antara kita nantinya. Terlihat baru-baru ini di salah satu unggahan akunnya. Terlihat mengunggah sebuah video ya guys, di mana di video tersebut nampak Fuji dan Torik sedang berada di sebuah ruangan. Terlihat Fuji asik memijit punggung Torik. Kira-kira kenapa ya Fuji tiba-tiba mijitin Torik? Seneng deh kata Torik. Tak lupa mereka saling puji. Kamu lucu banget kata Fuji. Kamu cantik banget kata Torik. Si Fuji langsung terbatuk-batuk. Kenapa ya tiba-tiba mijitin? Seneng banget. Iya, kamu cantik banget lagi. Sayang, kamu lagi cantik banget deh. Duh, batuk kamu aja langsung cantik banget. Torik. Kenapa ya tiba-tiba mijitin? Seneng. Abis lemas harian sekarang dikasih vitamin jadi full energi. Sayang, kamu lagi cantik kata banget deh. dicoba. Duh, batuk kamu aja langsung cantik banget. So sweet kata Nini Karina. Torik. Kenapa ya tiba-tiba mijitin? Seneng. Calon istri idaman bisa mijit kata Mei 28. Sayang, kamu lagi cantik banget deh. Duh, batuk kamu aja langsung cantik banget. Torik.